Salahnya ya. Gak apa-apa kalau ngajak sini. Ini nggak usah bilang dinner formal. Ini formal. Kan biar tetap ketukan sakral. Enak kan? Dia juga nggak salah sih pakai blazer. Terus piring berdua lagi. Mirip loh. Romantis abang medit. Romantis ya? Jadi normalize warteg pakai formal. Kalian tahu ini berapa kilo dari rumah gue? Nggak ada sekilo. Wartegnya depan rumah. Pantas naik motor. Jadinya keren mas. Ya mas. Ini dinner berdua atau sendiri? Berdua. Habis. Oh, I love it and I hate it at the same time. You and I drink the poison from the same fire. Oh, I love it and I hate it at the same time. Hiding all of our sins from the daylight, running from the daylight.